Dat likkle new trend here weh a go round, weh di gyal dem a gi di man dem heart failure. Mi like it. Mi like it. Unu fi give dem diabetes, pneumonia, every heart failure, every disease inna di world unu fi gi dem. Mad dem. Mi like it. Di dolly dem a come out strong. All a di years dem when dem a do di things dem to we, and now we a do it to dem. Dem cyaan tek a bun, yuh know. Mi seh, mi have a piece a story fi gi unu, but mi just like di trend. Mi like it. Dolls, keep it up. Keep it up. Man fi get bun. Me personally feel like man fi get bun. Because when we siddung a we yard a tek di bun dem, dem never have no problem wid it. So now dem a get it. Dem fi curl up inna one corner like a baby.